Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvmchvng rì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shv̀ngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng online shv̀ngkà dvp kèní shvngbe svng pà mvrá. Dèní nv́l pungwà ni taq tá lúnshìlv́m shv̀ngkàrì nø gvray mòngkà, lv̀ngchà cv̀mré nvng cing we dvng nvng lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlat tiq taq shvra poqí dvshvngò we gvray mòngkàrì svng tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrá. Dèní vrá dvkvt dvdvm vjv́nglv́m gvray mòngkà, Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 15 tut 12 ciq kèní 17 ciq. Yesuò dvkv́mkà angshv́r. Vkàngpè Yesuò dvkv́mkà nø namaq tiq gǿ nø tiq gǿ vshòngké ràe. Rvmnvng rvmboqrì dvpvt gønshaq tvlē zí lúnshì høq te we shóngnøt nø dvgá màvlá mì wa nø Vkàngpè Yesuí shvngøtne. Vsvng tiq gǿ nø ang shóngshì we rvmnvng dvpvt gønshaq dvbǿmshì we yalòng mvdv̀m té ring we shóngnøt nø dvgá gǿ yv́ng gø màvl. Yadv́ngte te we shóngnøt taqkèní cúnshì we rvcv́ng cèrì gǿ vrv̀m nø kà shvngø̀mré kèní shvngø̀mré vsvng rì ínìgø dvshàrì, vdá mvgv̀mrì, paqzí barvgu vdèrì ínìgø mvshàrì ínìgø tiq gǿ nvng tiq gǿ rvwènglv́m màvl shvngbe nø Vkàngpè Yesu shóngshì we ang rvmnvng rì íe wa nø mòngkà taq dvshvtne. Ngàí namaq svng shòngì dø namaq tiq gǿ nvng tiq gǿ vshòngké ràe wvng we yakà nø ngà dvkv́mkà íe. Vsvng tiq gǿ nø ang shóngshì rvmnvng dvpvt gønshaq dvbǿmshì we yalòng mvdv̀m té ring we shóngnøt nø kagǿ gø màvl. Ngàí dvkv́mì dv́ngte namaq cv́n èdøngnøng kvt nø namaq nø ngà rvmnvng rì èínønge. Akvt kèní kukaq ngàí namaq svng vshuq màvlì. Kadø íe wani vshuq í nø angkàngí kapà wàò we mvsháò. Namaq svng nø ngàí rvmnvng vlìe. Kadø íe wani vpè yv́ng kèní ngàí tánò rì shvngbe ngàí namaq svng shá dvzv́r bǿshà. Namaqí ngà svng rvcv̀ngshà we mø̀í. Ngàí mv̀ng namaq svng rvcv̀ng bǿshà. Namaq èdìnøng nø mvtìn mvbøp we angshí zílv́m dvpvt ngàí namaq svng rvcv̀ng bǿshà we íe. Wekvt namaqí ngà bø̀ng kèní vpè svng kapv̀n èrøtnøng nìgø angí namaq svng èzí daqnønge. Namaq tiq gǿ nø tiq gǿ vshòngké ràe. Yalòng nø ngà dvkv́mkà íe. Mòngkà ètánøng we pø̄ we pème vnvm chvngmaq gǿ vrv̀m vdv̀m gvray ang mòngzø̀l lòng laq tuq daq. Shvngbe kaq svng oqà. Rvgaq mvdv̀m taq zalé wa íshàe. Dvshv́ngshìlv́m pà gø mvlé. Tìní taq nø rvgaq mvdv̀m taqkèní nøngmaq shvngbe kàlv́m í longle. Rvgaq mvdv̀m taq nøngmaqò lvpat rì dvshálv́m rì vtv́ngshaq vlele. Wedø ínìgø dvcì lvpat nø mø̀í. Nøngmaq shvngbe kàngpè mvdv̀m tuq vmye. Rvmnvng èdè dvmò nà lvpat svng rvtø̀ vl dvgá. Nà yashì nø mvløt gani rì svng nøt mètø̀mshì nì. Vsvng lvpat nø gvzà vpø̄ le. Nøt mèsvng nì nà lvpat taq kàngpè svng nà lø̀mshì. Angí nà svng dè bv̀ng daqe. vtáshá vlele. Wedø ínìgø dvcì lvtø̀n nø mø̀í. Nøngmaq shvngbe kàngpè mvrdv́ng tø̀ vmè. Rvmnvng èdè taq mò nà lvpat svng rvtø̀ vl dvgvp. Nà yashì nø mvløt gvni rì svng nøt mètø̀mshì nì. Vsvng lvpat nø gvzà vpø̀ èlé. Nøt mèsvng nì nà lvpat taq kàngpè svng nà løpshì. Angí nà svng dè bvng daqe. Rvmnvng èdè taq mò nà lvpat svng rvtø̀ vl dvgvp. Nà yashì nø mvløt gvni rì svng nøt mètø̀mshì nì. Vsvng lvpat nø gvzà vpø̀ èlé. Nøt mèsvng nì nà lvpat taq kàngpè svng nà løpshì. Angí nà svng dè bvng daqe. Angí nà svng dè bvng daqe. Angí nà svng dè bvng daqe. Vlv́ng tø̀ taq nø shvra David í dvshvngò we lvngcha dvng nvng cing we shvngkà svng tashìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrà dèni lvngcha nvng cing we lvmàng tìyø̄ taq nø nv̀m shvla Konip muqlàng taq vl Ju shvngbe svng December shvla 29 ni dø̄rø̀m rvtø̀ lap taq mònggv̀n rvgaq kèní yv́ng lúnshì bǿì dang svng tiqdongcè dvtit tvlē nø dvshvnglv́m íe. Bǿì we pèmènvm chvngmaq 2022 nøng December shvla 29 ni nv̀mløp móng rvtø̀ yadø̀ng mvlùng yv́ng muqlàng taqlap taq vl Ju shvngbe svng mònggv̀n rvgaq taqkèní yv́ng lúnlv́m v̄le wa daqmàn paqzí vdèrì taqkèní shø̀n bǿà we íe. Ju pungwà chv̀ng svng nø angwà nøngmaqò neí yv́ng lúnlv́m í nø gvzà vrúm yv́ng vl we Uranus nvng Neptun jurì svng nø yadø̀ng taq yv́ng lún we mànbyóngí yv́ng lúnshì daqe wa paqzí vdèrì taqkèní shø̀n bǿà we íe. Great Britain móng taq nø lv̀mpv̄ng ram yv́ng vl we Mercury nvng Venus jurì svng yv́ng lúnlv́m mvme rvzaqe wa nø paqzí vdèrìí vkvt dø shø̀n bǿà we íe. December shvla 29 ni nv̀m vlelv́m dv́nshì dvgvp èyà ngò nìnø jurì svng gvzà shvla dø yv́ng lúnlv́m v̄le wa nø gø shø̀n bǿà we íe. Uropa tìni tut mø̀í nìnø Ecuador nvng gvzà ní tvp we rvgaq rì yv́ng kèní Ju shvngbe svng dv̀ngdv̀ng kaq vyan we ang dvjà svng yv́ng lúnlv́m í daqe wa nø paqzí vdèrìí vkvt dø shø̀n bǿà dø tiqdvchá yv́ng lúnshì bǿì we íe. Shvngbe svng oqà. Tvlé mvvl mèshvng nøni kadvgvp gø ngà svng èrònge. Mungkà mvdv̀m te vtvng we shvng nøt íe. Nøt shìmvra rvtø̀ vrv̀m dv̀nzø̀ng shvng nø shvng nøt angkang v̄me. Mungkàn dvpø̀ shèlòng sengí v̄me shvng nø svng nø shvmvlò. Mungkàn shvngbe gø dvpø̀ daq mvlò nò. Ring vtvng v̄me shvng nø jø̀ng íe. Shvng nøt angkang v̄me. Mungzø shvng nøt ni gurkwangò v̄me mv̀rshvng rvtø̀ vrv̀m shvng nøt dv́nzø̀nge. shvngø̀mshé lúngcèng í, vmè shø̀ng nø svng nø shø̀m mvlú. Mòngkà shvngbe gø dvpø̄ daq mvlú nò. Røng vtvng vmè shø̀ng nø jø̀ng íe, shø̀ng nøn angkvng vmè. Mòngzø̀ shø̀ng nø nì gùrkwv́ngò vmè mv̀rshv́ng rvtø̀ vrv̀m shø̀ng nø dv́nzø̀nge. Lúnshì nø dvshà nìgø shø̀ng nø nø màlì we ngv̀ng dø shø̀ng nø vmè. Mòngzø̀ shø̀ng nø nì gùrkwv́ngò vmè mv̀rshv́ng rvtø̀ vrv̀m shø̀ng nø dv́nzø̀nge. Lúnshì nø dvshà nìgø shø̀ng nø nø màlì we ngv̀ng dø shø̀ng nø vmè. Lúnshì nø dvshà nìgø shø̀ng nø nø màlì we vmè shø̀ng nø íe. Akvt nø døngku dvng nvng cing we dvtøt tvle shvngkà svng tashìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrà, gv̀mpùng rvt nøt dvshá mvrà wa we kàgo taq kèní lá nònggùn zí mvyǿnge. Vsvng mvme nø gv̀mpùng màdáì rvt nø nøt dvshàì we yv́ngshìe. Kàshvdúnshì lòng èyà ngò dvgá mv́ng di we, chø̀m dvcøp ra we, angpv̀npv̀n rì taq wá mvlú nì dvgvp nøt dvshàì we yv́ngshìe. Vdè taq gv̀mpùng màvl nìgø nøt byo dø v̄llv́m lòng nø mvdø̀ng íe. Vsvng tiqmà nø vdè yv́ng gv̀mpùng màvl rà dvgá nøt mvbyoì dø a lì we svng yv́ngshìe. Vdè yv́ng vl lòng cèí byo dø v́lsháshìlv́m lòng nø mvdø̀ng íe. Vdè yv́ng ra we angpv̀npv̀n rì nvng wá rà we vl nìgø nøt cv́m mvdaq wá lú nò zìdvng taqkèní dvzaqshìlv́m wàí. Ngàí la kàshvbóngshì lòng shǿn mvyǿnge. Ngà nø rv̀mnvng tiq gǿ vdánge. Iwe ang nø gv̀mpùng màdá. Tiqni lashì nø tiqni dvkúmshìe. Iwe ang nø nøt byobyo vl we svng ngàí yv̀ngò dvgá ang svng ngàí nv̀n nøt byobyocè vl we nø pàrvt í ma vlòe. Ang shø̀n we nø vdè yv́ng vl we zìdvng taq nøt shø̀m dvbù we lúnlv́m lòng nø mvdø̀ng íe. Vsvng tiqmaq nø v́l lúnshìlv́m lòng svng wa dvda mì nø vsvng yv́ng kèní vdú lushàì nø vdú lú nì we taqkèní vsvng móng di we nvng dvrè angpv̀npv̀n rì wv̄nshàì we v̄le. Vnvm vchvng rìe. Cúnshàì we lvpat taq mvré za we bv̀nlì gø wàì nø nøt byobyocè v́l laq lú nì wvng nø nònggùn zí mvyǿnge. Vdè chø̀m vsvng rì mví ni rv̀mnvng rv̀mchvng rì svng dèbvng mèlú nò nìgø nøt dvshá mvrà shvla we kàí nònggùn zí laq lú nì. Gv̀mpùng màdáì rvt nøt dvshálv́m lòng mvdv̀m nø a lì we zìdvng taq nøt shø̀m dvbù we lúnlv́m lòng nø vchaknge. Nøngmaq vdáì we nvng wàì we bv̀nlì rì yà ngì dvgá we vní pv̀n taq yv́ngshì we nø welòng ní taqkèní nøngmaq nøt dvshàì we v̄le. Welòng svng nøngmaq nøt taq màdvda mì dø a lì kvt nø nøt byolv́m wa íe. Gv̀mpùng màdáì wa nø shø̀nlv́m tvlē nø vl we gv̀mpùng laq mí vmyvt vl dø lá shvmø̄nshàì nø dvzaqshìlv́m waí. Gv̀mpùng wa pv̀n nø kadv́ngte vl nìgø vdèí lv́ng mèsháò kvt nø we vmpv̀n íe. Wervtnø lá gø dvzaqshaì taqsórí mvkongshì gø laqsháì. Lú nì we taqkèní nøtshø̀m dvbùlv́m lòng gø mvdø̀ng íe. Kadv́ngte èláò nø èlú nò we ínìgø nøtshø̀m dvbù we màvl kvt nø vshø̀ng íe. Wervtnø shvngbe mvdv̀m taq lú nì we zìdvng taqkèní nøtshø̀ mì nø dvzaqshàì wvng nø nònggùn zi we yayv́ng na ròe. Shvngbe svng pà mvrà. Yalv̀ngdø̀m rvtø̀ taq nø kónzàywà tiqgø̀m tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà tánøng we shvngbe svng pà mvrà. Lvmne mvyurvng tùng lvngcha vrvm taq vnvm wvtøng nvng shøngshi vpvn bøng ìshøt zøng mong nøngmaq o bvdó mong íe. Rvtø̀ lvngcha vrvm taq kvn yung mvdoq mong. Shvngà dvnzøng nø vnvm vtvng mong. Gvray gvnpaq ìshøt pø̀ng nøngmaq mong íe. Gvray dègø ayv́ngshà nøngmaq mong nø tashá ínìngø ráìe. Mvcø̀n vdòng vlǿmshì nø dv́n vlím we ìshøt pø̀ng nøngmaq mong íe. Svngø bv̀nggøng yoshì nø kagø vrø̀m mong. Tìcé rvmèrì dvbù vhashì tìtàrcèrì shvngø rò vnvp mong íe. Shepø lòngshing mora nvng mvløng shvngrì pø̀ng. Tø̀wv̄n shìgùng rì vnvp vtv̄n mong. Gvray gvnpaq ngø̀rbyo we bvdó mong íe. Gvray dègø ayv́ngshà nøngmaq mong nø tashá ínìngø ráìe. Mvcø̀n vdòng vlǿmshì nø dv́n vlím we ìshøt pø̀ng nøngmaq mong íe. Gvray dègø ayv́ngshà nøngmaq mong nø tashá ínìngø ráìe. Mvcø̀n vdòng vlǿmshì nø dv́n vlím we ìshøt pø̀ng nøngmaq mong íe. RVA Rvwàng Rvwàng dvcì shv̀ngkà tánøng we vpǿ we nv̀mchv̀ngrì gǿ vrv̀m Gvray taqkèní mungsøl we ìshut ìgv̀n jejú lòng leq lúnnøng.